إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Абу СаӀид Худрис дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀурбан я марха доста де дара техьа шек ваьлла, Ӏийданга аравелира. Цигахьа нахана хьехам беш: «يا أيها الناس تصدقوا», хӀай нах, хӀай ийман диллина нах, сагӀа луш хила, бохуш, цу сагӀана тӀехьоьхуш, хьехам бира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа царна хьехам бина а ваьлла, дӀавоьдуш, зударий Ӏачу тобанна тӀекхечира. Цаьрга юха а элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تصدقن», сагӀа луш хилалаш, аьлла. «فإني رأيتكن أكثر أهل النار». Шу жоьжахати чохь дукхах дерш шу гира шена жоьжахати чохь, сагӀа луш хилалаш, аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стигала ваьккхинчу хенахь, ялсамани, жоьжахати цунна гайтинчу хенахь, цигахь, цу жоьжахати чохь дукхах дерш шу гира шена, элира Элчано, сагӀа луш хилалаш, аьлла. ТӀаккха гуттар а хоттуш ма-хиллара, цецбовлуш ма-хиллара, зударш цецбевлла, хаьттира Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وبم يا رسول الله؟» ХӀай АллахӀан Элча, хӀун бахьана ду? ХӀунда дукхах дерш зударий тхо хӀунда хуьлуш ду? ХӀун даьлла тхоьгара, хӀун дина оха, аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делира: «تكثرن اللعن وتكفرن العشير». НеӀалташ дукха кхайкхадо аша, шайна динчу диканна баркалле а дац шу, аьлла. ХӀара хьадис кхечанхьа дуьйцуш даладо, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдеш: «Ахь дерриге дахарехь цу зудчунна дика дарх, цунна оьшург латтош, цуьнца дика хуьлуш, массо а агӀор хьо чекхваларх, цкъа хьоьгара и реза йоцуш, я цунна луург кхочуш ца далуш, цуьнан хьаште ца хьажалуш, цкъа хьоьгара цхьа хӀума гинехь, цо, зудчо олу: „Цкъа а хьоьгара дика дайна дац шена“, олий. Иштта амал ю шу, и баркалле дац шу иштта шайна дина долчу диканна. И цкъа шайна луург кхочуш ца хиллера аьлла, я шайна эшнарг ца деллера аьлла, я шайна дезарг ца нисделлера аьлла, дӀогахь кхин иттуза, бӀозза динарг, и га а ца го шуна, и сиха дицдо аша. Цу хӀуманна баркалле дац шу иштта. Иштта неӀалташ дукха кхайкхош ду шу». И ши бахьана хьахийра Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха кхидӀа элира Элчано: «ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم منكن». Байна а ма бац шена, я дайна а ма дац шена, шу санна шен дин, шен хьекъал кӀезиг долчу, аша санна ира хьекъал долчу стеган корта дӀахьуш, аша санна стаг Ӏехош, оццул чӀогӀа ира хьекъал долуш волу стага а цхьаьна Ӏеха ма во аша, ткъа шу муха ду аьлча, шу динна эшна ду шу, кӀезиг ду шу дин агӀо а, хьекъал агӀо а эшна ю шу, хьекъална а кӀезиг ду шу. Иштта доллушехь, тӀаккха аша санна стаг Ӏехош, кхин цхьа а хӀума дайна а дац шена. Иштта нах ду шу, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха юха а хаьттира зударша: «ما نقصان ديننا وعقلنا يا رسول الله؟» ХӀай АллахӀан элча, и тхан дин эшна хилар, тхан хьекъал эшна хилар, и хӀун бохург ду? ХӀунда ду и? Муха ду тхан дин эшна, тхан хьекъална эшна, тхо хӀунда ду божаршалла тӀаьхьа дисина? ХӀун бахьана ду? Я муьлха хӀуманна царна дуьстина бохуш ду иза? Аьлла, юха а хаьттира цара. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делира: «أليس شهادة المرأة مثل نصف شهادة الرجل؟» Зудчун тоьшалла цхьана стеган ах тоьшалла санна лоруш дац аьлла. «قلن بلى». Зударша жоп делира: «Ду, хӀай Делан элча», аьлла. «فذلك نقصان دينها، نقصان عقلها», и ду-кх шу хьекъал эшна хиларна ду-кх иза аьлла. Вуьшта аьлча, цхьана хӀуманна теш хӀотточу хенахь, муьлххачу меттехь шина зудчун тоьшалла цхьана стеган метта лоруш. Цуьнан хьекъална эшна ю иза аьлла. Божаралла. Цхьана стаг тоьшаллина тӀеоьцучу меттехь, цуьнан меттана цхьа зуда тоьшалла хилча, кхачо еш доцуш, ши зуда хила езаш. Иштта дара. И ду-кх шу хьекъална эшна хиларна тӀера ду-кх иза иштта аьлла. Ткъа и иштта хилар, и тоьшалла, цхьана стеган метта ши зуда хила езаш и хилар, АллахӀа Къуръан чохь билгалдаьккхина дара вайна. Иза и иштта хилар бахьана шу хьекъал эшна хиларна тӀера ду-кх иза, элира элчано. Юха, и дин эшна хилар хӀун ду шолгӀачу хаттаран? Цу шолгӀачу хаттар юкъара шолгӀачу кийсакан жоп луш, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أليست إحداكن إذا حاضت لم تصل ولم تصم؟» Шу хӀора а ламаз дуьсу хан тӀееача, аша ламаз ца деш, марха ца кхобуш хан ца йоккху аша аьлла. «قلن بلى», йоккху, хӀай Делан элча, элира цара. ТӀаккха элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وذلك نقصان دينها». Иза шу дин эшна хилар тӀера дара-кх иза аьлла. Хьадис боккха чулацамаца далахь а, иштта бусулба динан мостагӀаш, я цу бусулба динах нийса ца кхетачара бес-бесара агӀонаш ийзош лелош долу хьадисех цхьаъ ду хӀара. Цкъа юьххьера аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу жоьжахати чохь дукха дайра шена зударшка аьллачу хенахь, и жоьжахати чохь уьш дукха гар бахьана а дийцира элчано, муьлха бахьанаца кхаьчна уьш цига. «تكثرن اللعن وتكفرن العشير». НеӀалташ дукха кхайкхадо аш, шайна динчу диканна баркалле а дац шу аьлла. Ткъа кхузахь дуьйцуш долу хьал иза деккъа зударшна догӀуш дацара. Ткъа зударий хьахабар бахьана зударшкара и дукха хуьлун дела дара. И ши бахьана божаршкахь нагахь хилахь, иза цу зударшийн дийцина долу хьал, царна йолу и жоьжахатехь дакъа кхачар цу юкъа воьдуш ву муьлхха божа стаг а. Зударий хьахабар цаьргара дукха эган дела хьахийна дара иза, амма деккъа зударшна бен догӀуш дац бохург дацара иза. Вуьшта аьлча, тахана цу зударшкал совдаьллий те божаршкахь аллал лелаш долу ши хӀума ду хӀара. Цхьана хенахь зударшкахь бен ца хиллехь цу тайпа дерг, я дукхах дерг зударшкахь хиллехь, тахана божарийн хьал а кхин тӀаьхьа дисина дац. Муьлхха а новкъаца, некъаца, шен чохь, доьзалца, хӀусамненаца, миччахьана цхьана хьайбанца, цицканца а цхьаьна оьгӀаз ма вахханехь, цо буьллуш болу сардам, кхайкхош йолу кхел, доьхуш долу къа, и дерриге а, и дара и «تكثرن اللعن», неӀалташ дукха кхайкхадо аша бохург. НеӀалт алар хуьлу и сардам боллар, кхел кхайкхаяр, къа дехар, вай бес-бесара олу-кх цунах. И дерриге а, я вонца доӀа дар, новкъахь, тӀе машен хьовзийний, вукхо хьалха хӀоттийний, иштта бес-бесара. Чуьра шен доьзалца а цхьаьна, уллерчуьнца а цхьаьна, хьайбанца а цхьаьна, хьекъалел доцуш долу хьайбанца а цхьаьна, ша оьгӀаз вохуьйтуш, чохь са доцуш йолу шен машенна а цхьаьна сардамаш доьхуш. ТӀаккха юха кхана хӀокхо боьллина болу сардам цу машенна, цу доьзална, цу хьайбанна, цу шен хӀусамна, доьзална шен тӀе ма беанехь, юха а ведда лела, и шен бала мичара кхаьчна ца хууш, и я дӀа муха айбар ша ца хууш. Ахьа дина долу доӀа ду-кх хьуна схьакхаьчча. Хьуна дицделла хир ду, я ахь уьш дукха дар муьлхарг ду ца хаа хир ду, амма ахь дина долу доӀа ду-кх дуккха а ала мегар долчу нахехь, я дукхах аьлча а кхин харц хир доцуш нахехь кхочуш долу баланаш ахь дагардича я теллича, карор дара-кх цу юкъахь дуккха а дерш, дукхах дерш ца алахь, дуккха а дерш карор дара-кх вайна царна юкъахьа, цу адамо ша-шена дина долу доӀанашах цуьнга кхочуш болу баланаш. Цхьа жима шен цхьаъ нисбан ца деллехь машенна сардам буллу, юха кхана Ӏуьйранна ша сардам боьллина болу сардам шен машенна схьа ма кхаьччинехьа, юха машен йоьхна са бохуш, реза воцуш хуьлу. Ахь боьллина сардам бу-кх, ахь айхьа хьайна дехнарг ду-кх хьуна схьакхаьчнарг. Хьо юха стенна реза вац хӀинца? Ахь айхьа хьайна Деле дехнарг дара, ахь дехначунна АллахӀа хьуна жоп делла, хӀинца стенна реза вац? Иштта кхидӀа дуккха. Ткъа иштта шолгӀа дерг. Шайн динчу диканна баркалле дац шу. ХӀара божаршкахь далахь, божарий а цу юкъа боьлхуш, жоьжахати кхачош долу бахьанех дара-кх иза. Ткъа божаршкахь хӀара карадо-кх вайна дукха кху тӀаьхьарчу хенахь. Шена мел дика динехьа а цхьана стага, шен мел чӀогӀа дукха гӀуллакхе и хьаьжнехьа а, шен даиманна юххехь и хиллехьа а, оьшучунна лаьтташ и хиллехьа а, цкъа шен оьшучигахь вукхунна нис ца делча, я нис делча а ца вахана-кх иза. ХӀун де, ца лиъна хир ду-кх цуьнан. Ваханехь цуьнан шена дара иза, ца ваханехьа ахь хьуна декхарийлахь вацара и ван, я хьажа хьан гӀуллакхе, я иштта кхидӀа а муьлхха хӀуманна тӀехь. Ца дина-кх цо иза. Лааман далахь, лаамаза далахь, ца дина-кх цо, хьуна оьшучехь ца хилла-кх иза. Амма догахь кхин бӀозза хила ма хилла хьуна иза. И дерриге дицдой, хӀара ца Ӏуза ца хиларна тӀехула, и хьалха хилла долу баьӀна тӀе сиза хьокху. И ду баркалле ца хилар, шен динчу дикан баркалле ца хилар. Мел чӀогӀа шу шина юкъа дов нисделлехь цхьаьна, вовшийн цакхетам нисбеллехь цхьаьна, хьайн дина долу дика дуй, и дицдан дезаш дацара. Элчан гӀиллакх дара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Керста нахаца а цхьаьна, керста стагаца а цхьаьна шена дина долу дика цо муха диц ца дора, муха баркалле элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вара, иза вай тохара а дийцина. Хьайн дина долчу диканна баркалле ца хилар, стагера цхьа ледарло яьллера аьлла, хьайн хьокъехь яьлла хуьлийла иза, я кхин муха хуьлийла иза хьуна оьшучехь, накъосталла ца дина хуьлийла цо, делахь догахь кхин иттуза, кхин бӀозза дан ма динера цо хьуна. Я ца Ӏуза динехь дан ма динера хьуна цо догахь. Догахь цо цкъа дина, хӀинца цуьнан шолгӀа хьуна и дар ца нисделла, я нисделлашехь ца дина-кх цо хьуна иза. ХӀинца ахь бехк билла безаш, ахь хьалха цо динарг дицдан дезаш, хьо хӀинца реза воцуш хьажа юкъа шатхӀоттийна лела дезаш, ахь цуьнца гергарло дохо дезаш ду иза? Дац. Дац. Нагахьа хьо пайхамар буьйцуш болу кху тайпанах хила ца лаахь. Амма цу тайпанах хьо и дицдеш валахьа, тӀаккха кху тайпана юкъа а воьду хьо. Цундела хӀара ши тайпа нах, я хӀара ши бахьана жоьжахати зударий дукхах бахийтина долу хӀара бахьанаш божаршкахь далахь, божарий цу юкъа боьлхуш бу. Цул тӀаьхьа хьадисан шолгӀа йолу кийсак, лууш ерг Ӏалашо и яра вайна. ШолгӀа йолчу кийсакехь билгалдора Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу санна хьекъална, динанна кӀезга а долуш, амма чӀогӀа хьекъал долуш волу стеган корта дӀахьуш нах дайна ма дац шена аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу зударшка. ТӀаккха хьекъална кӀезиг хилар зуда, я динан кӀезиг хилар зуда, я эшна хилар, и цу шиннехь а маьӀна хӀун ду цуьнан? Зуда сакхте лоруш ду иза. Зудчунна тӀе нехаш хьокхуш ду иза. Я зуда юьстах йоккхуш ду иза. Я зудчуьнца ларам боцуш ду иза. Я зудчунна сий дойуш ду иза. Я зудчунна бусулба дино меттиг ца баларна, Делан шарӀано зудчунна меттиг ца баларна ду иза. Иштта кхидӀа дуккха а хӀиттинехь цу тайпа хеттарш, цу дерриге хеттаршан жоп а цхьаъ ду хьуна дац аьлла. И дерриге дац цу уллий. Мелхо а зуда хьекъална эшна хилар, хьекъална тӀаьхьайисина божаршалла и хилар, иза цу зудчунна дика агӀо ю. Цу зудчунна АллахӀа дина долу диканеха цхьа дика ду иза. Хилла а ца Ӏай цу зудчунна, мелхо боьрша стаг волу хьуна а ду иза цу зудчунна цул а хьалха. Хьуна дикан ду иза цул а хьалха. Цуьнан шена а ду иза дикан. И хьекъална эшна и хилар. ХӀун ду цуьнан дика аьлча? Зуда и хьекъална эшна хилар бохучух лууш дерг йицлуш хилар ду. И хӀума дага а доьллина лелаш ца хилар. И хӀума дицлой цуьнан сих тӀехдолуш хилар ду. Ткъа иштта дацахьара-м, дуьнен чуьра дерриге низам хийцалур дара ала мегар дара. Дуьнен чуьра дахар а соцур дара ала мегар дара, и иштта дацахьара. АллахӀа и иштта ца динехьара. «ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير». И кхоьллина волчу АллахӀана ца хаьа, цунна дика ма девза шу, бохура АллахӀа. И шена дика девзаш АллахӀа кхоьллина дара, и цу зудчуьнгахь и куц а, и йицъялар а, цу зудчуьнгахь АллахӀа дина дара иза. Ша кхоьллина хиларх тера и зуда, и божарстаг шена девзаш, шена хууш, хьекъална эшна зуда хилча долуш долу дика а, и иштта и ца хилча йолуш йолу вон тӀаьхьале а, и шена дика девзина хуун дела, АллахӀа дина дара иза иштта. ХӀун дара и дика аьлча, и зуда иштта йицлуш яцахьара, и хьекъална эшна лоруш яцахьара, и иштта хӀума дицдалар, и хьекъална эшна хилар юха и Ӏовдал ю бохург дац иза. Иза хӀуманна йицлуш хилар ду иза. Къуръан чохь цунах дерг къеггина билгал ма даккхара. Цхьана стеган метта ши зуда теш хӀунда хӀоттош яра, Къуръано дуьйцу вайна. Цу шиннах цхьаъ йицъелча боху. Цу шиннах цхьаъ Ӏовдал йолун дела ца боху. Цу шиннах цхьаъ сий доцуш йолун дела ца боху. Я и шиъ я сий доцуш йолун дела, я церан ларам боцуш, я церан меттиг боцун дела динехь ца боху. Мелхо а цу шиннах цхьаъ йицлохь, вукхо дагадоуьйтур ду цуьнан иза. Йицъяларх хӀоьттина АллахӀа и хьекъална и эшна хилар бохуш дерг. ХӀара хьадис, аят ахь цхьаьна тоьхча, и хьекъална эшна хилар бохучух лууш дерг и зуда йицлуш хилар ду. Ткъа и зуда йицъялар-м, иза цу зудчуьнчул а хьалха хьуна дикох ду иза. Божарстагана хьуна волехь ду иза. ХӀунда аьлча, хӀунда ду, цу зудчун и зуда йицлуш йоцуш АллахӀа кхоьллинехьара, цкъа доьзалхо вина йолу зуда юй, кхин цо хьуна доьзалхо бӀаьрга гойтур вацара. Кхин шолгӀа доьзалхо цо хьуна шегара гойтур вацара. Шена цкъа хуьлуш долу лазар, и цуьнан дицлуш дацахьара, и цуьнан дагахь лаьтташ далахьара, божарстагана санна хӀума дагахь лаьтташ далахьара, божарстаг санна хьекъална эшна и яцахьара, тӀаккха хьуна цхьа доьзалхо цо винчул тӀаьхьа, кхин цуьнгара хьуна доьзалхо гур ву бохург иза къа а бакъ дацара. АллахӀа цуьнан и доьзалхо, цунах цу зудчун хуьлуш йолу хало Къуръан чохь, пайхамаран хьадисашкахь муха йийцинера иза. Кхин хӀума ца хилча, Ӏумар-Хаттаб, вайн массарна девзаш долу дийцар, шен нана гиъ йоьллина, хьаьжцӀан тӀаваф деш лелаш стаг, Ӏумар кӀант Ӏабдуллахь. Цуьнга хаьттира-кх цо: «ХӀун аьлла хета хьуна, шен ненан хьакъ кхочушдеш ву аьлла хетий хьуна ша?» — аьлла. Шен нана ге йоьллина, кхин муьлха дика хила везара, я кхин хӀун дан дезара цо? Шен нана ге йоьллина, хьаьжцӀан тӀаваф деш, цуьнга хьаж дойтуш лелаш кӀант, дӀа мохь тоьхна, Ӏабдуллахь ибн Ӏумар шена гича, цуьнга мохь тоьхна, шен ненан хьакъ ша кхочушдина аьлла хетий хьуна, шен ненас дика верг ву ша аьлла хетий хьуна, аьлла шега хаттар дича, цо делира-кх цунна жоп. Ца дина дера цуьнан хьакъ кхочуш-м ахь, цуьнан хьо веш хила долчу лазарех цкъа кхетта долу лазар дуй, цхьа лазар, иза а-м ца дина ахь кхочуш аьлла. Цуьнан цкъа кхетта долчу лазар хьакъ а-м дац ахь хӀинца дӀаделларг аьлла, и ге йоьллина кху малхехь, кху дарцехь, кху йовхонехь хьо лелар, кхуьнга ахь цуьнга цу кепара ахь хьаж дайтар, цуьнан цкъа кхетта долу лазаран мах бац ахь дӀабелларг аьлла. Цуьнан сахьташкахь хуьлуш долу лазарш дуьйцуш дац цкъа, цхьана секундана. БӀаьрг негӀар тоххал хан чохь кхеташ долу цхьа лазар дуй, цуьнан мах а ца белла ахь дӀа аьлла. Иштта Къуръано, хьадисо деха дийцара вайна цунах йолуш йолу зудчун хало. И халонна тӀера АллахӀа езйина а йолуш и нана, цуьнан хьакъ кхузза хьалхадаьккхина, ден хьакъалла а. Уггар ша дика хила везарг мила ву аьлча, асхьаб тӀевеана хаьттича, элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо жоп луш: «Хьан нана, юха а хьан нана, юха а хьан нана, тӀаккха хьан да», олуш. Оцу кепара цуьнан хуьлуш йолчу цуьнан халонах, цуьнан хуьлуш долчу цу лазарах АллахӀа даздина дара цуьнан агӀо. Ала гӀертарг, оццул доккха дара цуьнан хуьлуш йолу хало. Амма и хало шена хуьллушехь, и хало шена хуьллушехьа, цо юха доьзалхо хилийтар. И дерриге хир дацар, я хила йиш а яцар, йицлуш яцахьара. Йицлуш аьлча, цхьа верг нийса ца кхета там бу, йицлуш, ва ша хӀинца доьзалхо шен вуй ца хууш ю иза. И дицделла ю иза. Я и шен хала хилар, цигахь лазар хилар дицделла ю иза. Дац. Ахь дуьйцург Ӏовдал хилар ду. Ӏовдал ю ца бах, цундела ислам дино я вай, я зуда. Йицлуш ю бах. Йицъялар хӀун ду? Цунна и шена хилла долу лазар, и сурт дуй, и сурт ша ма-дарра, и сурт дагахь ца лаьцна цунна. Вуьшта шен дахарехь иштта цхьа хӀума тӀехдаьллий-м хаьа дера, Ӏовдал яц иза цундела. Амма и шена хуьлуш долу хӀора халонах и дагахь лаьтташ яц иза. И дицло цунна, АллахӀа дӀахьо цунна иза. ТӀаккха хала дуй хаьа, кхидӀа кӀоргенаш йицъелла-кх цунна. Иштта кхидӀа. Доьзалехь а цхьаьна, доьзалехь а хьоьца, хьан хӀусамнана йицлуш и яцахьара, хьоьца цо хан йоккхур яцара дукхахьолахь. Божа стаг лелош йолчу харцонца, лелош долчу зуламаца, иштта кхидӀа деха, дуккха а кху тӀаьхьарчу хенан доьзалшкахь хезаш долу арзанаш, цу зударшкара хуьлуш долу чуьра зуламаш, зудчун стагана юкъахь, цу стеган агӀонера хуьлуш йолу харцонаш, и дерриге уьш лелалушехь, уьш доллушехь, юха а чекх муха ялало и зуда? Цуьнан хьокъехь стагера хуьлуш дерг, стагана иза цхьа ах хилац, зудчуьнгара хилча, стаг цуьнца Ӏийра а воцуш долу хӀуманашкахь и чекх муха ялало? Иштта йицлуш йолун дела. Йицлуш йолун дела. ХӀинца оьгӀаз яхана ю иза, девнехь ю иза, хьераяьлла ю иза, цо хӀун а дийр долуш. Чуьра ара иккхина, яда а дагахь. Хьоьга йитийта а дагахь, йитича а бохуш. Амма сарле йицло-кх иза. Сарле дицделла-кх цуьнан оьгӀазло, кханале дицделла-кх цуьнан дерриге. Хьо кхета а ца кхета, хьо тӀаьхьа а ца кхуьу, ай, иштта зудчун амал яра. АллахӀа цуьнан шена а, хьуна а диканна и кхоьллина. И дара маьӀна цу хьадисехь зудчун хьекъал эшна хилар бохуш дерг. И Ӏовдал хилар, я цуьнан мах хадабар, я цуьнан мах лахара ларар, я ислам дино цуьнан ларам ца бар дацара и дерриге. И йицлуш хилар дара. Ткъа и йицъяларх-м, цуьнан йицъялар-м, иза дика цу зудчун хилла а ца Ӏаш, цуьнчул а хьалха божа стаг волу хьуна а дара иза. Хьуна алсамо пайдехь дара иза и йицлуш и хилар. И йицлуш ца хиллехьара, я иштта АллахӀа и кхоьллина ца хиллехьара, вай хӀинца ма-аллара, кху тайпа долу бохамаш дуй цуьнан тӀаьхьенах дуккха а дара. Вай масаллина хӀара цхьа ши меттиг хьахий, ткъа уьш кхидӀа дуккха а ду дахарехь Ӏитталуш, нислуш. И зуда йицъяларца хуьлуш долу пайданаш уьш дуккха а ду. Ткъа шолгӀа цу хьадисера, шолгӀа кийсакехь хьахийна долу дин эшна зуда хилар, дин эшна хилар бохуш дерг, цуьнан маьӀна а дац, и хьоьга далуш долу Ӏибадат цуьнга ца дало бохург. Цу агӀор и эшна ю я тӀаьхьа йисина ю божа стагал бохург а. Мелхо а цу зудчуьнга ялсамани аттох яккхало стагчул а. Зудчун, масала, жихӀад дар, хьаж, Ӏумрат дар ду, стаг ара а ваьлла топ етта деза. Стеган, масала, тӀера декхарш дуккха а ду, ткъа зуда шен хӀусамдена муьтӀахь хилчахьана йолу. Ламаз, марха, Ӏуьйхьуз хӀума лардичахьана, шен хӀусамдена муьтӀахь хилчахьана. Ялсамани чу гӀур ма ю и шен луъучу неӀарехула, бохура Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен луъучу неӀарехула. Аттох яккхало цуьнга и ялсамани. Аттох ду цуьнан, божа стаганчул а. Стаг ара а ваьлла малхехь, дарцехь, массанхьа, муьлххачу хьолехь, муьлххачу махкахь, меттехь, ара а ваьлла лела деза рицкъ лаха кхидерг, а зуда шен чохь Ӏан еза. «وقرن في بيوتكن», аса шайн чу довлийла шу. Чу доьлла Ӏойла шу, чуьра арабовлуш боцуш. Чохь Ӏийчхьана, хьан да суна бохуш Ӏийчхьана. Яллера зуда, атта дара цуьнан массо а агӀора. Иштта кхин дуккха а агӀонаш. Амма цуьнан дин эшна бохург оцу юкъа йогӀу тӀаккха. И бусулба стаге, я стаге яккхалуш йолу ялсамани, я стаге ялуш йолу Ӏамал цуьнга ца яло, я цуьнан и неӀ ца йиллина бохург дацара и дерриге. И хӀун ду, цу хьадисехь Элчано билгалдаьккхира. Ламаз дисина хан денош тӀедаьхкича, марха ца кхобуш, ламаз ца деш ца Ӏаш шу, Ӏа, тӀаккха аша оцу деношкахь ламаз ца деш, марха ца кхобуш шу Ӏачу хенахь, божа стаг марха а кхобу, шен ламазаш а до. ТӀаккха и дин эшна хилар ду-кх шу, и ду-кх цунах лууш дерг, элира элчано. Амма и бохург дац юха а, и бохург дац цу зудчунна оцу деношкахь диканаш яздеш дац бохург дац иза. Вуьшта аьлча, мелхо а цу зудчун, боьрша стагана чул вай хӀинца ма-аллара, дикох, аттох йолу агӀо ю иза. Цо хӀинццалц ша деш долу Ӏибадат, ламаз хуьлийла иза, Дела хьахор хуьлийла иза, вакхи муьлхха а маьждиге яхар хуьлийла иза, башхалла яц, буьйсанаш денъяр хуьлийла цо, цо деш долу муьлхха а Ӏибадат, хӀора дийнахь цо деш дӀахьуш долу Ӏибадаташ дуй, и дерриге Ӏибадат цхьа а хӀума юкъара даьлла а доцуш, ша деш санна ял ю цунна дӀайоьдуш, и денош тӀедаьхкинчу хенахь, цхьаллиг цхьа йолах хӀума эшна а доцуш. Вай ле ахь, хьо оцу деношкахь, хьо, масала, фарз ламазаш деш ву, цу фарз ламазашца хеттал дерриге суннаташ деш ву, духьа ламазаш деш ву, ламаз эцар суннаташ деш ву хьо, буьйсанаш денъеш ву хьо, и дерриге къахьоьгуш ву хьо. Оцу зудчо хӀора баттахь, цкъа даьахь, шозза даьахь, садоӀу цо. Ахь дечу хенахь масийтта дийнахь цо хӀара ламазаш дан ца дезаш Ӏа иза, амма хьуна яздеш йолу ял дӀаязйо цунна, ахь санна уьш деш и хиллехь. Ахь санна и ламазаш деш и дӀахьуш хиллехьа, хӀинца цунна и денош тӀедаьхкича, оцу деношкахь и цхьа а хӀума деш яц. Хьо хӀинца хьайн хьалха лер къахьоьгуш ву, шорта хан дӀалуш, кӀадлуш, наб йохуш, дерриге юкъ йогӀу. И хьуна хуьлуш йолу ял зудчунна дӀаяздеш ю. Кхетий хьо, и динан эшна ю бохуш дерг, хьекъална эшна ю бохуш дерг, и зудчун мах хадош агӀо баций иза тӀаккха. И зудчун мелхо а дика ахь дуьстича, я нийса хьо цунах кхетча, мелхо а цу зудчунна меттиг лакхара беш, цу зудчун аттох, цу зудчун дикох, боьрша стагана а цхьаьна цу юкъахь дикох агӀонаш йолуш, и хилар ца кхета хьо? И дара хьадисах лууш дерг. Хьадисо дуьйцуш дерг, хьадисо вайна довзуьйтуш дерг а и дара. Динан эшна ю иза, хьекъална эшна ю иза бохучух лууш дерг а хӀара маьӀнаш дара. Ахь лелош долу дин цуьнга ца леладало, я ахь йоккхуш йолу ял цуьнга ца яккхало бохург дацара, мелхо а хьуна чул аттох ду цуьнан ялсамане яха. Вай хӀинца билгал ма-даккхара. Ахь хӀара Ӏибадаташ дечу юкъанна, иза Ӏибадат шен деш хьайогӀуш, и бахьанехь юкъара цуьнан и денош девллехь, хӀинца цуьнан ял эшна яц, иза шен ламазаш деш санна, гуттар а хаза дерг цу юкъара, и ламазаш юха тӀе дан дезаш а яц иза, фарзнаш а цхьаьна. Мархи баттахь юкъара делла долу марханаш-м тӀекхаба дезаш ду, шар чохь цкъа бен богӀуш бутт и боцун дела. Амма хӀора дийнахь деш долу ламазаш, уьш юха цунна тӀе дан дезахьара, мел хала хир дара. А боьрша стаг, масала, хьалоцу вай, цомгуш хилла, вижина висна, муьлхха кепара а, юкъара диси хьан ламаз. ХӀун ду ахь дан дезаш дерг? Доькъуш дан дезаш ву хьо сиха. Мелла сиха доькъуш дан дезаш ву хьо. А хӀокху бахьана царна зудчун дисина долу ламаз, хӀинца хӀокху масийтта дийнахь шен дисина ламаз юха доькъуш дан дезаш елахьара, тӀаккха-м атта зуда ламаз деш карор ярий ма ца хаьа. И доькъуш дан дезаш яц, и доькъуш дан ца дезашехь, тӀаккха и динчу санна ял а ю цунна дӀаяздеш. Декъа цхьа ламаз дац, кхин муьлхха хӀума мел дукха хуьлийла цо и деш долу ламаз, суннаташ, буьйсанаш денъяр хуьлийла иза, Дела хьехавар, ва Дела хьехавар-м и кхин денош тӀедаьхкича а йиш ю цуьнан. Кхин муьлхха и бахьана долуш юкъара девлла долу цуьнан юкъара яьлла йолу Ӏамал юй, хӀара денош тӀедаьхкар бахьана долуш юкъара яьлла йолу Ӏамал, иза ша еш санна дӀаяздеш ду цуьнан цу деношкахь. Цундела цуьнан, цу зудчун дин эшна ду, цуьнан хьекъална эшна ю иза бохучун маьӀна цу хьадисах нийса кхета везаш, хӀара ду цунах лууш дерг. Цуьнан маьӀна иза лахара ларар, я цуьнан сий ца дар, я динехь цуьнан меттиг хадабар, я цуьнан меттиг ца балар дац. Мелхо дикан агӀо ю иза. Нийса хьадисах кхеттачхьана, цу зудчунна, цуьнчул а хьалха цхьайолу меттигашкахь боьрша стагана а цхьаьна дикан агӀо ю иза. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ткъа хӀара хьадис цхьана агӀора керста наха, бусулба дин мостагӀаша юьхьардерзадой леладо зудчун меттиг, зудчун сий ца дар, зуда ца ларар, зудчунна мах ца хетар ду бусулба динехь, я шарӀ иштта ду бохуш. И агӀонаш йийца дӀагӀур дац вай, дукха дахлур ду. Дийцина вай тохара зудчун сий бусулба дино санна, зудчун сий дина цхьа а дин а, я цхьа а шарӀ, я цхьа а Ӏедал, закон тахана вай замангахь цхьаьна хилла а дац. Дуьне доладелчхьана а. Я къематде даллалц кхин хир а дац. Бусулба дино санна зудчун сий дина. Цунах дех дийцина вай ша даьккхина. Цу зудчун сий бусулба дино муха дина. Дин мостагӀаш, хӀара хьадис хьарца хьадоккхий, леладо бусулба дин дуьхьал доккхуш. Ткъа иза-м шен меттиг бара, цунах дерг вай билгала а даьккхина. Амма кхин боккха бохам хӀун бу аьлча, кху хьадисах дин мостагӀий боцуш, кху дин чоьхьара нах, божарий, уьш шаьш а кху хьадисах нийса ца кхетар. Кху хьадисах нийса ца кхетарна тӀера цара цу зудашца лелош хуьлуш йолу юкъаметтиг, цу зудашца церан хуьлуш йолу юкъаметтиг цу хьадисах нийса ца кхетарна, хьекъална эшна ю иза бохуш дерг а, и Ӏовдал ю бохучу метта леладо. Им зуда яра, зудчун зуда йистхуьлу яц, зуда ша йолчу Ӏан еза, иштта масане дийца товш йоцуш йолу агӀонаш а цхьаьна. Дуккха а нисло. Ткъа хьадисо и боху, я бусулба дино? Цкъа а ца боху. Цкъа а ца боху бусулба дино цу тайпа дерг. Мелхо бусулба дино сий дина, бусулба дино санна сий зудчун дан а ца дина. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша элча воллушехь, хенаца дуьстича, воккха а вара иза хенан. ХӀума гара аьлча, хьан цхьа доьзал болчу меттан исс доьзал болуш бух бисина, кхалха а кхелхаш. Оццул доьзалш бара цуьнан, тӀаккха дуьнен дахарца тӀеӀиттелла долу хӀуманаш гарца, Ӏамарца аьлча, уггар чӀогӀа Ӏемма, довза а дезаш верг а элча вацара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Исс доьзал болуш. Исс доьзал болуш кхелхина волу, хилам кхин а хиллера, масала. Хенан аьлча, хенана а воккха вара, воккхачун хьекъал, хьикмате хилар вай дийцича. И хилла а ца Ӏаш, куьйгалхо хилла а ца Ӏаш, пайхамар ца Ӏаш хилла элча, цу элчанашна юкъахь АллахӀа дерриге халкъан эла винарг вара-кх иза. Хьажалахь, и дарж долуш волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу кеппара шен хьекъалца, хьикматца, массо а агӀор, шен агӀо юьзина волуш волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамненаца дагавалар. Шен хӀусамненаца дагавалар. И ерриге агӀо шигахь йолуш волу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо зуда ю, хьо дӀасаца, хьо йистхуьлу яц, хьан меттиг догахь бу, хьан меттиг яам ечохь бу, цу кепара сийсаз ца яккхара зуда, цу кепара тӀенехаш ца хьекхара. Мелхо а иза адам хиларх, цуьнца адамаллин юкъаметтиг лелайора элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха, ойла ехьа, Хьудайбият гӀазотехь хилла долу дех дийцар хӀоьттина долчу хьолан. Цу Макки чу бахарх керстанаха юха а тоьхна, хӀинца юха бахка сацам элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хиллачул тӀаьхьа дуккха асхьабаш реза боцуш, ва оьгӀазе болуш цу гӀуллакхана, цу керстанахана хьалха корта охьатаӀо ца лууш, иштта долуш долчу цу хьолан юкъахь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца вай Ӏумрат доста шайн кортош даша аьлча, оццул чӀогӀа элчан массо а хӀуманна тӀехь муьтӀахь болу асхьабаша цхьаллиг цхьаъ меттах дӀа ца велира. Цхьамми дас элчано бохург кхочуш а ца дира хӀокхахь. Цу гӀуллакхах дукха цецваьлла, холча а хӀоьттина элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнана йолчу чу вахара, и хьал дийцира цо. Вуьшта аьлча дагаволуш, шена арахь хӀоьттина долу хьал. ТӀаккха хӀусамнанас хьехар дира цуьнан, цхьаьнгге цхьа хӀума ца бохуш, ара а валий, царна массарна гуччехь, хьайн корта бошуш верг схьа а кхайкхий, цуьнга хьайн корта дӀабашийтахьа аьлла. Элчано, хӀинца дӀаяла хьо зуда ю, хьайн гӀуллакх доцург ма дийца, хьан бала бац, хьо юкъа ма гӀерта. Хьуна ма ца хаьа, суна сайн хуур ду хьуна дан дезарг. Суна хьоьхуш ю, хьо мила ю суна хьеха? И дерриге ца дийцира. И дерриге ца дийцира. Тахана цу зудчунна а хьекъална эшна волчу боьрша стага дуьйцуш долу и дерриге ца дийцира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мелхо цу шен хӀусамнанас аьлла долу хьехар, и хьехар а эцна, ара а ваьлла, цо бохург кхочушдира, и цо кхочушдарца муха нисделира? И цо кхочушдеш ма-гиннехь асхьабаш, къийса а луш, шай-шай коьртеш дӀадохуш, коьртеш хеда деш, коьртеш дӀадешира. Дукха сиха цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хуьлуш, цо динарг кхочушдеш, и суннат кхочушдеш дӀахӀиттира берриге асхьабаш. Хаттар: хьенан хьехар дара кхузахь хилларг? Элча воллушехь хенаца воккха хилар, элча дала вай дийцина долу и дерриге доллушехьа, Цу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара дина доцуш, шен хӀусамнанас дина долу хьехар дара цо кхузахь кхочушдинарг. Иштта бара зудчуьнца болуш болу ларам, и адам хетар, и хьайца дехаш дерг, я хьайн чохь дерг, и адам хьуна хетар, и дара элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхочушдинарг. И бохург дац, кхуьнан маьӀна дац. Зудчун валале хила бохург а дац иза. Сацам хьоьгахь хила безаш бу доьзалехь, деш долчу хӀуманна тӀехь, хӀара до я ца до аьлла. Амма и зуда оцу доьзалера цхьа дакъа лара дезаш ду. Оцу доьзалера адам ду хӀара. Сан берийн нана ю хӀара, масала. Соьца дехаш адам ду хӀара. Суна Дала аманат дина схьаделла адам ду хӀара аьлла, хӀара адам лара дезаш ду. Чохь лелаш робот лара езаш яц иза, я цхьа хьайба лара дезаш дац иза. ДӀаяла хьуна, хьо хьекъална кӀезиг ю, хьо хьекъална эшна ю бохуш. Цу кепара хила дезаш дац иза. Адам лара дезаш, адам ган дезаш ду хьуна. Хаьий хьуна, дуккха доьзалшкахь, дуккха доьзалшкара хезаш долу арзанаш мича тӀера хуьлу? Мича тӀера хуьлу нийсса хӀокху цхьана хӀуманна тӀера долалуш доцуш, я хӀара цу юкъа хьакхаделла а доцуш долу арза чӀогӀа кӀезиг хезар ду хьуна доьзалшкахь. Божарша даха, цунах леташ, и кегъеш, цуьнан меженаш тӀера йогӀуш хӀумаш-м ца леладо хир ду. Делахь уьш цо дича аттох дара, цо вуьшта датӀош долчу дагалла а. Вуьшта цуьнан хӀара шеца дехаш дерг адам ца хетаралла а, шеца дехаш дерг и адам ца хета, и дош ца хета, цуьнца дагавала, цуьнца шен дерг дийца а. Амма юха хьо стаг ву, хӀара кху агӀор дийца дех дӀадахло, хьо стаг ву, хьуна хаам деза, айхьа муьлххаг чохь дийца деза, ца деза а. Арахь мел дерг дуьйцуш, иза оьций хӀусамнанна чугӀо бохург а дац иза. Хьуна хаа деза хьо стаг хиларх терра, айхьа дийца дезарг, ца дезарг. Амма хьо зуда ю бохуш, цхьа а хӀума дийцар тӀехь, я дагавалар тӀехь, я доьзалера долчу хӀуманна тӀехь а цуьнан йолу ойла цхьана хӀуманна тӀехь тергал ца еш, цуьнан ойлане ла а ца дууш, сацам ахь бехьа, сацам хьан карахь хила безаш бу, сацам хьоьгахь бу. Амма ладугӀу, ладугӀу хӀара адам ду-кх хӀара аьлла. Ткъа и адам ма муха адам ду? Ойла ехьа, хьан лулахочо я хьуна вевза везачо цхьаммо цхьа котам, я бежан, я устагӀ хьа а балийна, хьоьга керта дӀатесна, я хьан керта хецна. Хьажа хьенех, со вахана валлалц, я хӀокхул цхьана хан чохь кхунга хьожур вацара хьо, хӀара аманат дина хьоьгахь буьтур бара ас аьлча. И аманат хьуна тӀехь лардар ваджиб долуш. Иза ахь лардан дезаш аманат, ахь и лар ца дича Далла хьалха хьо жоьпалла волуш. Ахь и лар ца дича нахана юкъахь хьан стогалла а йовш. ХӀума дац аманат ахь лар ца дича. Шега елла хӀума лар ца йо кхо. Котам бен и яцахь а, бежан бен и дацахь а, аманат лар ца динарг хир вара-кх хьо. Нахана юкъахь а хьайга делла долчу хӀуманна дола ца динарг хир вара-кх хьо. ХӀоккхахь хьекъал чохь долуш, цхьана дас-нанас жима чохь дуьйна кхиа а дина, дин адам ду. Дин адам ду хьоьга хьаделларг. ХӀара хьан делла ду хаьий хьуна аманат дина хьоьга? Цуьнан дас-нанас? Дац. АллахӀа делла ду. АллахӀа дина аманат ду хӀара хьоьга. ХӀа, хӀара хьан кара луш ду хьуна, хӀара аманат ду хьуна аьлла. Ай аманат хьо мел лардеш ву? Цу аманатца хьан мел ларам бу? Хьуна и аманат бохург дош хетий? Хьуна и адам хетий хьайгахь долуш долу аманат? Хьуна и котам меха а хетий, ма-дарра аьлча? Хьуна хьайга котам елча, хӀара ларъе аманат ю хьуна аьлча, и котам ларйийр йолччул лар а йой ахь иза? Я и ларъяр ду моьтту хьуна ахь цунна Ӏуьйрин-суьйрин чу сискал эцар? И ду моьтту хьуна иза? И ду моьтту хьуна иза, и аманат лардар, я хьо цуьнца нийса чекхвалар? И дерриге гена ду цу дерригенна. И адам ца хетарна тӀера хуьлуш болу доьзалехь цакхетамаш, хуьлуш долу доьзалехь дегабаамаш. И ша цу доьзалехь дош ца хеташ, я шен цхьа а меттиг ца хеташ, хӀусамда цу кепара шеца хиларна тӀера, цу тӀера хуьлу дуккха, дуккха лазамаш, цу тӀера хуьлу. Зудчун меттиг и зуда ю, хьо йистхуьлу яц, хьо тӀе хьо йолчехь. Хьуна ца хаьа хьо, хьан хьекъал иштта ду, вуьшта ду. Цуьнан цхьа а меттиг я йистхуьлу яц, йистхуьлу яц ям, и хьо вийна йолу зуда яц-кх йистхуьлу. Хьо тайпа долу доккха гӀалатло дарна, и яц-кх йистхуьлу цхьана а, вуьшта-м яра. Цундела и адам хьуна хета дезаш, и адам ахь лара дезаш, оцу кепара зуда яра иза аьлла, и сийсаз яккха езаш, я и дош ца хеташ хила везаш вац. И зуда аьлча-м юьйцург юха а хьуна хӀун догӀу лерий, и зуда аьлча юьйцург-м хӀусамнана ма яц. И зуда-м нана, хьан нана зуда ма ю, хьан йиша ю зуда, хьан йоӀ ю зуда, хьан хӀусамнана ю зуда. Иштта кхин дуккха а бу хьан гергара, ненан йиша, ден йиша, кхидӀа а зударий. Ахь зудчун мах хадочу хенахь, уггар хьалха, уггар хьалха ахь цуьнан мах хадочу хенахь, я ахь цуьнан хьакъехь дерг сийсаз доккхучу хенахь, хьо коьрте да дезарг я хьо кхета везарг, ахь хадош болу мах хьайн ненан мах буй хаа деза хьуна. Хьайн ненан мах буй ахь дуьххьара хадош берг, хӀунда аьлча дуьххьара хьо хьакхавелла йолуш йолу зуда и ю. Хьо кху дуьнен чу вала бахьана хӀоттина йолуш йолу зуда и ю. Хьо гӀалат дар зуда и ю, хьо гӀалат кху дуьнен чу даьккхина йолу зуда и ю. Цунна олуш ду ахь уггар хьалха ахь олуш дерг. Зударшна аьлла ахь олуш дерг, уггар хьалха хьайн нанна олуш ду ахь. Хьан и цу агӀор хьан ойла хуьлар, ца хуьлар, хьо иштта цунах кхетар, ца кхетар, муьлххачо а, нана ма ца юьйцу ас. Ахь сийсаз еш ерг яц хьан нана тӀаккха. Ахь сийсаз еш ерг яц хьан нана, яц нехан нана, хьан берийн нана, масала. Цундела и хьан дагахь хӀун дуй, хьан и лаам буй, баций, и хьан гӀуллакхаш ду, я и вайна коьрта а дац. Амма ахь дуьйцуш долчун маьӀна, ахь зудчун мах иштта хадочу хенахь, ахь мах хадош ерг хаалахь уггар хьалха хьан нана ю хьуна. Хьайн зуда яц хьуна, хьан йоӀ яц хьуна, хьан йиша яц хьуна, уггар хьалха хьайн ненан мах бу ахь хадош берг. Цундела цу тайпа ойла хьан хилча а, и нахана юкъахь, нахана юкъахь хозуьйту ойла а яц иза. Хозуьйту а эхь долуш йолу ойла ю иза. ХӀунда аьлча хӀуманах кхеташ верг хьох кхета, шен ненаца болу ларам бу-кх буьйцург аьлла. Шен ненаца ша, шен ненан деш долу сий ду-кх дуьйцург аьлла кхета, динах кхеташ верг хьоьга цу куьзганаш чухула хьожу. Ахь и къамел дечу хенахь, хьоьга схьа цо ца алахь а, цу куьзганаш чухула хьожу иза. Хьо зудчун сий дай агӀор, я зудчунна дош ца хетар агӀор, я зудчунна мах хадабар агӀор хьо хьожучу хенахь, цуьнан маьӀна уггар хьалха ахь хьайн ненан хадош болу мах бу иза. Хьайн ненан сий дойар. Хьайн нана ахь лоруш хилча, ахь тӀаккха кхечара наной лорур бу. Вай олуш ма-хиллара, зударий агӀор ала хууш вайна ма-хиллара, зудчуьнгара цхьа стеган хьокъехь, цо цхьа ларам ца беш хӀума ма-даллехь, шен ден сий деш елхьара, шен деца, вешица ларам беш, ларам балхьара, хир бара цуьнан нехан божаршца а ларам. Вай олуш ма-хиллара, бакъдерг ду и, долуш долу нийса дерг ду иза. Иза цу зударийн хьокъехь ду хьуна. Иштта цу зудчун агӀо сий ца деш волу, ларам ца беш волу боьрша стага шен нена, шен йиша, шен йоӀа а сий деш, ларам беш и хиллехьара, цо а дуьйцур дацара хьуна зударийн агӀор цу кепара церан сий дой я церан ларам бохо агӀонаш. Цундела цу хьадисах, цу хьадисара билгалдаккха вайна лууш дерг, иза цу хьадисехь дуьйцург, и зуда Ӏовдал ю бохург дац, цуьнан хьекъална иза эшна ю бохуш дерг. Иза хӀуманна йицлуш ю бохург ду. И Ӏовдал ю бохург дац и хьо кхетча, тӀаккха хьо кхета везаш хуьлу цунна тӀаьххье. И зуда хьан дахарера цхьа дакъа дуй иза. Хьан хӀусамнана яцахь а, хьан дахарехь цхьа дакъа хилла лаьтта и зуда юха а. ХӀунда аьлча нана хилла, йиша хилла, ден йиша, ненан йиша, милла а цхьаъ зуда агӀор чохь цхьа зударийн агӀо боцуш, зударех хьакхаделла гергарло доцуш, цхьа а ма ца хуьлу. Цхьа а вац. ТӀаккха цундела хьан дахарехь, хьан дахарах цхьана дакъах хоттаделла долу хӀума ду иза. Цунна ахь тӀаккха, цуьнан цхьа йолу юкъаметтиг, иза Ӏовдал ю, иза хьекъална эшна ю, иза хӀума ала хууш яц, я хьекъал долуш яц, мелхо а дуккха хьолаш нисло хьуна, дуккха хьолаш тӀаьхьарчу хенахь къаьсттина дукха а нислуш, зударийн хьекъал боьрша нахал сов хуьлуш. Вуьшта аьлча-м, ма-дарра аьлча-м, цу хьадисах лууш дерг а дац, массо а зударий бац цигахь буьйцурш а, дукхах долу хьал ду цигахь дуьйцуш дерг а. Зударийн хьекъална эшна хилар бохург дукхах долу хьал ду. Вуьшта ахь дуьстича-м, дуккха зударий карор бу хьуна, дуккха боьрша нахал хьекъале болуш. Дуккха боьрша нах бицлучехь биц а ца луш. Дуккха боьрша нах харцдерг дуьйцучехь бакъдерг дуьйцуш. Дуккха боьрша нах шайн дош лар ца дечохь дош лар а деш. Дуккха боьрша нехан яхь болх ца бечохь яхь йолуш. Дуккха зударий карор бу хьуна зударшна юкъахь. Цундела дуьйцуш дерг юкъара хьал ду. ХӀора ша-ша яккхича дац. Цундела хьой лакхара хетар бусулба дино стаг Лакхара хӀоттавар цу зударшна тӀехьа, цуьнан шен маьӀна дара. И маьӀна, хьо цуьнан напха латто дезаш верг хилар, ницкъангахь, дегӀан ницкъангахь хьо онда а хилар, и дара. Кхин сов дацара. Цуьнан напха латто дезаш верг ву хьо. ДегӀан ницкъ цуьнчул онда бу хьан, и санна гӀийла вац хьо. Цундела куьйгалла хьоьга делла дара. Цундела и хьан дахарера цхьа дакъа хиларца лараме агӀор хьош хилар цу агӀоне. Цхьа сийсаз даккхар агӀор, цхьа тӀе нехаш хьакхар агӀор, цхьа тӀе сиз хьакхина, и гӀуллакх зуда яр-м зудчун меттиг, зуда йистхула яц, зудчо ма боху яц, яц зуда йистхула, боьрша нахана юкъа а гӀерташ. Яц зуда йистхула шен ойланаш хьалха а йогӀуш. Амма дац иза вайна юкъахь лелаш долу маьӀна царний, вуьшта аьлча йистхула а ю, шен ойла ола а ю, цуьнан ойла лора а ю, лаххара барамма цо бохург схьаэцахь а, ца эцахь а, и шолгӀа хаттар ду. Амма и адам хетта цуьнга ладогӀар, цуьнца цхьа ларам хилар, ша адам ду аьлла, цуьнан цу кепара шен хьал цуьнан гайтар чохь доьзалехь, ша адам лоруш ма ду окху чохь, ша цхьа хьайба лоруш ма дац, ша цхьа лай лоруш ма яц, ша цхьа робот ма яц кху чохь, робот метта ялийна ма яц ша кху чохь аьлла, и адамаллин агӀор цуьнан гайтар, цуьнга и агӀо цуьнан хаа ялийтар цу доьзалехь. Сацам айбахь а, амма и агӀонаш ларъяр, и Дала хьайга делла долу аманат ахь лардар дара. Дала хьайга делла долу аманат, Делан дашаца хьоьга делла долу аманат дара иза. И аманат ахь лар ца дахь, хаалахь, хьо аманат дохийнарг, до адамийн аманат дохийнарг хуьлуш вац хьуна. Мелхо а Дала хьайга делла долу аманат дохийнарг хуьлуш ву хьуна. Адамо хьайга делла долу бежан, хӀара аманат ду хьуна аьлча, и бежан лардийр долуш волу хьо, Дала хьайга делла долу аманатан дин адам, жима чохь дуьйна дас-нанас кхиа а дина схьаделла долу адам, хьо и аманат лардеш хьо вацахь, тӀаккха хаалахь, хьо аманат, мел чӀогӀа ахь бежаннах долу аманат ахь лардарх, хьо аманат уггар чӀогӀа дохийнарг хуьлуш хьо хилар. Уггар чӀогӀа и аманат дохийначех хьо хилар, хӀунда аьлча хӀокхахь хьоьга и аманат динарг, и аманат хьоьга делларг АллахӀ хилча. АллахӀа шен нийса хин долчу новкъа нисдойла вай элчан суннатехь, صلى الله عليه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.